Oratio Imperata, pamibi tumang sa bagyo asin iba pang mga kapahamakan. Amang Makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga nangangalasan kan saimong nilalang. Huli sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibotan. Dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang pagdusang balik kan samong pang-aabuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-iinit kan kinaban. Huli kaini, naglalawig an tig-initan, nagdadakul asin nagkukosog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, namumut-an na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga paghurugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan saimong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Mamumut-an na Ama, Kaglalang asin Kagurangnan kan gabos, ang saimong providensya nagpapadanay kan kinaban asin an saimong kadonongan nag-aantabay sa kalikasan. Mapakumbaba kaming nag-aarang saimo na ilikay kami sa nagdadangadang na paghoma nin bagyo. Nasangkoban mo kami sa gabos na katibaadan, asin pakulpaon mo an gabos na bagyo nin buhay na naghuhoma samo. Magi man kaming ligtas sa mga mamumut-an mong kamot. Mag-ugid kan saimong kabotan sa gabos nyamong inaagihan sa buhay, asin saimo maglingkod kaming pinaniniwalaan kan saimong nilalang, mga pusong nagpapasalamat. O Virgen Peñafrancia, samuyang ina, pamibian kami, kugosa kami kan saimong manto nin pagkamoot, asin likayan kami sa gabos na kalamidad. Ini hinahagad mi ki Jesu-Cristo samong Kagurangnan, kasaro kan Espiritu Santo. Amen. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Wa ka nahadlok kan bawda? Oo ba? Oh. Oops, basa na ta. So, nitabok gihapon sila. So, baod kaayo. So, mao ninyo makita, mao ni lang seawall diri. Tanawa, dagko kaayo. Okay, so ang atong signal, so atong giayo. So, mao ni. So, naay motor ngan mingagi, napagngan. Tay, motor. So, naglisod ang motor. Well, kuha na tong kamera tungod sa uwan. Asa na to? May sabang?